Amashina yandi nebo Victor Kapungwe, Mr. Ground FBI. Ndemona namwishiba ilyashi ilimine. Ba ground te bantu bakwangala kumwaliumfwa chalo chonse ngeshina landi Mr. Ground FBI. Ndamyeba lyonse ine nshili wakutwalila kwa masange. Nga wasenda ground ati wakwangasha ukesalila palasti. Ine I don't care ama nonsense nshifwaya. Kuli ilyashi elo ndeumfwa baleta security mu ma social media ama audios, ground mausampa, it's very simple. Lyonse ndalanda politics te abana bonse tulafwaya ukulya. Ba mausampa ni ba president obo nsapota ine mu chipani cha PF. I know everything. That's why namibela ati namipela 72 hours. Cause nindishiba. I know information yonse ofo twabombala ba mausampa. Ine nshili muntu wakwangalilako. Namipele 72 hours. We need justice. Teti ndelala pampasa ba boss balekwele ndeke. Ifyo fyena tafyabombe. Teti ndelala mu ng'anda omwabula na ka radio. Ba boss balepema ama aircon. Tapali nabalembomfya abo muleba ningufwa. Kampamba mulenga, kampamba mulenga wakaele. Stop misleading Zambian people. Ene ngana chintu ngamba fye. Remember na ambile lulubuli lwa MPF. Nalwambila chichi panchile na sampa until twapwishe mission. As we are done mission yesu twalipwisha ifuna cha America. Inchito batupele ba boss yalipwa. So na ila ine ntiri ndependa countdown nga chakwe bati mwafirwa ukumfwana na ine. I'll take ba media monse mu constituency omo twapita itej mumbwa bwacha constituency konse kuma district ina I don't care. Hi Mr. Ground FBI mwalindishi ba ine shakwata mwenso. Ine nshipitana mumbali inocho ndefu akulya teti ndelala panshi teti ndela tafya bombe fo fyena. I know I have information kuti mwadirite fo mulefwaya mwachite fo mulefwaya kwali bana backup. Echo ndefwaya ine kulya ba politician te te akwangala kwa ma politics mulanda mwebe na te abana bonse tulafwaya okulya. Apamfikire ni pane mbene mbene alimyebele ati mungala ntona mbatule yamba. Na alimyebele 72 hours imiperenga nakwata natufiro kumfwana. Ndesenda ba media na lambo kwende chalo chonse. Filafine nalenda na lambo kwenda. Ero ni ngufa mule nchita intimidate ate, ground ground. Wauma ground ni shwa ipaya. Nga waikata family ground ni shwa ina nshitina muntu. Na alimya nalikuwa tene mbo teni pa matako. Na kwa tene mbo teni pa matako. Inacho ndefwa we need justice. I know convention twakwete. I know ne wale tsamo mobilize fyonse filaya. Eko na alikuli. Bonse wale twaitire mu district bonse bala baishire kulo eyewitness. Amwe chief kulira convention kule. Fyonse fyaletikani ndishiba. So echo ndefwa ni justice. No kulyana ine ndiye ngufweko bwino. Politics te yabana. Teti umuntu ale kwele ndeke ine ndeikala panshi. Panga ndashakwata nakapuna na pakulala nshakwata. Tefe tubombe fyo. Ba president ba sampana ba 100%. Inenga naisa pabweru ni chashupa. Kale sana namba ama programs. Teti bakano kufumya fina nguni Filipina Filipini. It's not good. Echo ndefwa ni ndalama. Inje na ine ngufweko bwino. Na alikwata abana. Apa ndiya ku school grade 10. Mission yesu twalipwisha. Job yesu yali yakweba ati nga twapwisha convention nishi mwasalula baiche. Twalipwisha pa 24 October. Twalishiba fyaletika. Mission yesu apa fyonse fo twaprenene ifo twalipwisha mission yesu. Yali ati independent abantu balaisa mukusefya ero twapanga mungalato wabanombani convention. I know everything. I know 100%. So nga chakwa 72 hours yapo tapali kumfwana. I'll take any media kwamba okuya malulo areas ngani punch nkalaenda ngani njinga nkalabomfya because wacho ndefu akulya. So na mipera fefra fine apa ndependa countdown nga yakwa na 72 hours. 72 hours nga yakwa na tapali 50 tick. You see. Ninkwate nsambusha kusenda ba media okubatwala ku Mambwe. Ninkwate nsambusha kusenda ba media okubatwala ku Vubwi. Ninkwate nsambusha kusenda ba mimboko ya kumumbwa ku Iteji Teji. Ku Southern any province. Ten fe tumfwane politics te yabana. Na ine ndefu okulya it's time na ine ngufweko bwino na alibomba kale. Ninkwata ama challenges aya youth apa. Mwingi omo mfilo kupita. Ndelala punch no kulukule kalipa. Kwanga loko politics te yabana. Iyo mungala tola mbatule yamba. Nalikwata ensambu ya kujoina mu UPND, nalikwata ensambu ya kuya mu NDC, nalikwata ensambu ya kuya mu any political party. Politics tamwaba permanent, filati shani enemy takwaba. Lelo line nga ndeva nachinja amano ati okay, nalaya kuli group 3. Lelo line nachinja amano nalaya ni politics ituchite. Umuntu ku nembwa nga taule isunga ilaya. Efo yaba ma politics. So 10 fe tumfwale 72 hours okutaila kumana tulanshane, we need agreement tusainishanye. We need nelo nde campaign acha bakateka basampa bale bere kundetita media mulande bomba nishini nchibati nindi nindi kuta. Not ndepembela 1 pin per month. No. Ma politics atuchita. Nali ba Palestine. Nimbona bengwale ntana intimidate. I don't care. So now I know I have information to tell the Zambian people. More information. Paia shiria convention. Pedi ashoro tuwale pitana muma rural areas, muma district. I know ine shilandafi. Shiri muntu wakwangala kwa ine. Ilili ashina ala making uko we need dimboni busha amendment constitution ya PF yala ndashani. Bushe convention manifesto ya PF yala na alambo kupitulukamo muntu onse ala luba. So 72 hours na alabwerera kunu makubaki huko na yakana 72 hours tatumfwene na alabwerera mutu alepita munsi na ama papers yonse na alikwata. I know ama papers yada official yalatwale ndana ya PF registrar yaleo mwatupere na alikwata. So before tafirafika okutali please ten twikale pamo tulanshani pantu apandemie batafyawame mungala tuna mbatu fyala bamo na alasenda ba media okubatwala monse mu ma district mu ma constituency. Ina I don't care for kwa kufuila na mrefa mkanji pai I know ero na ala panga na video iya kwebati yakwa in case nafwa I know ma politics aya kuli abale nchita intimidate ndefu anje bechalo no mbali nefe video na ala panga anytime nindishiba kuli abale nchita intimidate inendande chishinka nshipitana mumbali ifyatitike kula nkalanda nga nakawa fyashupa nkesa pabweru nkebe chalo na mipera 72 hours we need to lanshanyo bwino not ifyakutumira omuntu achilandana ground ndiye mifwafe face to face ine ndiye baba boss basampa ndiye wafa tukekale face to face tukalanshanye na bonse fe bali of opposition we need to kulanshanya 72 hours countdown ambi na pere mairo statement apano mbapa ndiye pendani countdown nga fyashupa ndesenda ba media panono sana imuku ya kuchiyenge pali aparu apula monse muna munsumbu. It's very simple. Tetinkano kuya kulya. One Zambia one ni democracy. Ni kwa tensa mbuya kuya ita abantu bonso otwalita mobilize. So echo ndefu afi kudya na ine ngufu bwino tetindela ala pampase. Chiteni pochimo before taila kwana 72 hours. Fila moneke fifine but fika ya kuntanshi. Na ine wine mule mbona fino fino kuchepa but issue iliandi. Wanu denga na isalanda ichalo chikema. Mwetha mwalikwata ba security, whether mwalikwata fyo fimi fisha nchani mimbulu. Abena Zambia abamule munaba nemfuti ine tabatina. Kuti aiso muntu nemfuti ena ishile feneri, bo libemba foto apokera obuntungwa. Ma politics ayaka. If na ine na baika fire na ambo kweba toke bane abapena nomba na fibipa. So ma politics a tetinda ndefinge ocho ndela ndapo we need you kulya na ine tetindela la punch. 72 hours countdown. Ndelo lelo kuli sivama kozi. Kuli aya office kupitira muri basampa mu office mu mwabo. We need to lanshanye. Tulanshanye. Politics nse bana wikute kulya na ndefwa. Tetindela la punch. Ifyo fyana tafya bombe. Na alikwata ma problems ayi sana. Nikwata abakashi nikwata otubana. Tetindela la punch. Kuti mwanse kati eyo abikati politics kulya. Abapena mission yesu yalipo ifo. Twalipisha convention. Convention yalipo as we are done. Cho turerorera kuli civil pia. So ifyo nangu munsha uteta fikwe tene nchitwe ifyo imwe mulande mulande mulefimba mulepoka. Ine nomba ni mipera fe 72 hours na lambo kupitamo monse. Ine kumekingo kwewa cha genu mungala tu namba 2 wala bomba. Filafina tu wala njila tu mungala tu tuba bomfeshe ba ijaka. Apa wala banomba nifi. Ule bombo mungala tu na umbi. So I'm warning you. Please na papata. Ten tuikale pamutulanshani before tafila yokutali. Ten tumfwani tulanshani. One Zambia, one nation. We need democracy. We need justice. Because no kwa mule kutukira ati muli protected tafya kawame ngana afurwa inene Mr. Ground FBI. Tafya kawame ndelanda. Nkaya senda mangani pakoti nkasenda mawanu ye nsenda mafe pakoti. Ngani pa police na popeni nkaya ikaranga 24 years. Ina I don't care. Na believe no kukakwa nakakwa. So pangeni pochimo within 72 hours. E update na mipera lero. Countdown. Ndefu lero kuli siva makozi. Please na papata. Thank you.